Udah. Sakit apa, Bu? Sakit pengendoran paru-paru, kendor. Paru-paru kendor. Periksa di mana? Jember. Jember di Bina Sehat. Bina Sehat. Oksan sudah? Oksan sudah. Paru-parunya kendor. Berapa lama ya periksa? Sering sudah berapa kali? Itu pun 5 kali. Untuk pengobatan jalan, pengobatan paru-paru. Berapa lama sudah? Sakit namanya? Sakit setahun lebih. Setahun lebih. Keluhannya? Nah? Keluhan. Batuk? Batuk. Enggak, mari. Keluar darah enggak? Bang. Enggak keluar darah ya. Sholawat. Dari kamar ya? Ada jember. Jember kamar. Sama mana? Support. Lagi. Bonus kok. Kalian tau. Tahan. Tau ngaku. Infonya di Segera bos. di grup Facebook. Infonya di Tau ngaku. Facebook ada, Facebooknya Mas Angga. Jawab. Saya telepon nggak nyambung. Gimana caranya dalam 4 bulan nggak nyambung. Soalnya yang telepon banyak. Bonus tuh. Soalnya telepon orang yang telepon jadinya susah yang masuk. Kalau memang rezekinya ya masuk. Kalau memang rezekinya sebentar ya sebentar gitu. Ya, Bu. Hanali penyakit autis. Belia. Tau ngaku. Bonus tuh. Kalau penyakit autis mohon maaf di sini tidak bisa melayani. Nah. Belia. Tau ngaku. Bonus tuh. Tenang. Dari gede tuh lempung. Dari situ. Mas saya nggak bisa gitu. Paru kendor. Soalnya yang telepon banyak Pak, ribuan orang. Kami buka pendaftaran cuma hari Senin saja. Dari jam 8 pagi, kadang jam 9 sudah habis. Bisanya telepon cuma hari Senin saja. Dari jam 8, kadang jam 9 sudah habis. Nong perasaan. Paraji. Karena lagi. Bonus tuh. Saya paru-paru. Senang. Satu lagi. Paru. Paru. Satu lagi. Bonus. Diskon kamu. Lagi. Korting tong. Obat terus. Obat terus. Lambungnya. Perasaan. Tong lagi. Bonus tuh. Diskon tuh. Garing gua. Kerja kan? Jarot. Ibu. Kerja, Bu. Tong lagi. Bonus, Bu. Korting tong. Teguh. Mengenal. Kerja. Tong lagi. Saan?
Pendaftaran itu di hari Senin saja. Yang mau datang Dari kan? jam 8 pagi paling lama nggak sampai jam 9 ya 9 lebih. Hari Senin saja. Ya soalnya dari jam 8 sampai jam 9 itu ribuan orang yang telepon, jadi dari mana-mana. Tadi ada nomor masuk diangkat terus kayak gitu. Iya. Dibagikan Wari, udah dibagikan. Dengan menang tangannya bu, baru-barunya. Itu. Itu lagi bonus bu, diskon tau mereng. Mundur. Lagi, oke. Kami buka dari jam 8 pagi sampai selesainya vaksin. Selesainya ada tentu, kadang jam 10 malam, kadang sampai jam 12, kadang jam 8 malam. Karena setiap hari pasiennya pasti berbeda. Ada sudah dijelaskan alamatnya. Pendaftarannya itu nih, telepon sama di hari Senin. Nah, itu dari jam 8 pagi sampai jam 9. Nomor telepon cuma itu satu aja, soalnya memang dibatasi untuk kuota pasiennya. Rezekinya pasti masuk, soalnya yang nelfon banyak. Tong kentang. Baru-barunya lagi. Baru tenang. Yang kendor biar panik lagi. Itu nomor dong. Kan? Nomornya ada di akun disebutin. Nomornya Kalau ada lagi. akun Bonus Facebooknya saya. Bukan. Sudah jelas di sana Diskon. nomornya, Alamat. alamat sudah lengkap. Nyolot aja. Menang. Tau gak sih? Parahnya. Ada nggak? Ada. Tonaki. Jangan bosan. Buka. Soalnya yang nelfon itu ribuan orang, jadinya ya untung-untungan. Karena rezekinya Kalau memang rezekinya ya pasti masuk. Ya, tembusnya. Paru-paru, pengunduran paru. Masuk ke grup ini kan? Masuk. Coba lihat nanti di grup kita ya. Totok saraf itu 17 itu. Semoga sehat kembali. Amin Mas Eko. Ini 1 tahun sudah sakit paru-paru Mas Eko. Alhamdulillah. Mudah kalau pendaftaran tinggal ketik aja pendaftaran Anggap Raja Buana. Alamat Anggap Raja Buana. Jadi semuanya di situ ada ya. Oke, terima kasih. Selamat malam.